Good morning mga kakabsat nga Ilocano nga nagurat nga padak nga mamarteg. Yes sir, another day, another vlog na naman kakabsat nga nagurat. Ay, hangover George, unat-unat. Akala ko maaga pa George, alas 11 na pala. Magkape muna tayo George. Yun oh, automatic may nakahanda ng kape George. Malitlito nya nga tatipilyak ditoy. 2x2, Red Horse, no kapipuro. Na bartek naksapay lang madinsa Bakit gayon kahit anong gawin ko, pulang kabayo pa rin yung tinutudo ko. Saus, madidaytoy nga ima, managbasol George. Adi man may sa. Saus, kita ang basit balong no maditi mapilim po dagta imam. Putod lang aro din mo pa, di ang cute. Saus, adula amin, agdigos nakit din. Yun no, agpaiso ka di, ti Ilocano kat managbabain, ngam numabartag, mangibabain. Yun no, ayos, mayat nga talaga ti agdigos no hangover, George. Yun no, fresh tayo manan, mabalin tayo man uminumain, sinajay. Sinatoy, sinatoy. Pinagwapo mo ating nga taon. Saus, karkarupa na ni Joshua Garcia. Agkatawad yung baybuya, hangkay kumuntran, tablag kumatay to eh. Yun no? Yes sir, makapaykawa mo't gayam tagdigos, kakabsat. Siyempre once a month nak lang agdigos gamain. Next week nakpay lang ko mga agdigos, ta sayang jay tama na jeridors nga ninom ko jirabi ay. Sauce. Lastog, duray 2x2 lang gayam. Umay kayo nga roden kakabsat, takadwanda nga ag-almusal. Nagluto akti may sa kaldero ngayon na poy. Tapos may sa kasirula nga inlambong nga tarong. Sauce, nagima St. George. Nag-uulam kayo ng ganito mga kakabsat. Siyempre haan ata rich kid kayo gamen. Nagimasen tapos armang sauce. Yun no, kastoy ti ulam dagiti legend nga tattao. May sa kaldero nga inapoy nga napudpudo. Tapos inlambong nga taraw. Tapos kinisa nga armang. Tapos da karnina sauce. Katay man da taon, nagkarotot man ng George. At syempre, i-shout out tayo dagiti padak nga Ilocano nga sidsida ti tarong. Tarong ti bigat, tarong ti aldaw, tarong ti rabii, tarong ti parbangon. Mangan tayo kakabsat. Si tata ti terong. Ay tarong tapos armang ng gisa. Ti karni ti baboy, sauce. Gima St. George. Tapos sili. Sauce. Nagdasang. Wow. Karotok pa lang. Gasang. Gasang. Sili. Armang. Tapos tarong. Yan lambong. Gimasan. First blood. Mangan tayo kakabsat. Good morning, good morning. Karne ti baboy ni. Kami dapal ti kasta. Gimasan. Mangan. Ang putok. Masa pa yung kabsat. Gimasan. Mangan tayo kakabsat. Pwede yun. Sabayan da mangan. Pwede ito sili na. Tapos armang sa mukamutan. Sauce. Gimasan. Pudot.